Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam, intay ibasa ti Proverbio 11, bersikulo 17. Pagimbagam met laeng no naasika, ta no naranggaska, sika met laeng ti agsagaba. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Apay, saan ngata nga agbakasionda manangmo Anita ken manongmo Orlan ditoy balay, anakko? Kunada met nga agbakasionda, nanang. Nasayaat met ngarud. Mailiwak metten kadagiti kakabsatmo ken dagiti appokok. Ay, kaanoda kano ngay nga agbakasion? Dida imbaga ti aldaw nga isasangpetda. Ay, basta addadanto lattan a. Ay, ket agsaganata met ngaruden a. Agdalus-dalustan ditoy balay tapno nadalus a masangpetanda. Ala, nanang. Rugiak ti aggaik inton bigat iti paraangan, ta ni medyo nasamek ngamin ti aglawlaw ti balay. Ay na. Maragsakanak no kasta nga agawid dagiti kakabsatmo, anakko. Kasano, ket duduata met ngaminen ditoy balay. Inton mangasawaka, ay, agmaymaysaakto metten. Adayo met ngamin ti nakaikamangan dagiti kakabsatko, nanang. Ni Manong Orlan, agigian met iti lugar ti asawana. Kasano ket idiay met ngamin ti nakasapulanna iti napintas a trabahona. Sika ngay met, awan pay planom a mangasawa? Dayta ngarud ti parikut, nanang. Ta ti kayat ti nobiak, idiayto solarda ti pagpatakderanmi iti balaymi. Di kayat a sawen dayta, agmaymaysakayonton ditoy balay? Nasayaat met ta addakayon, Orlan, ta ania, apok. Apay ngay a saanmo a kadua ti asawam ken ti maysa nga apok? Isu ngarud a nagawidkamin, nanang, ta nagsinakamin iti asawak. Adda lalaki ti awanan bain a babai. Ania? Kasta nga agpayso, nanang. Isu a nasaysayaaten nga agsinakami. Ket kinaykayat ni Tania ti sumurot kaniak. Ket ti inauna nga anakmi, nagbati iti inana. Ket kasanokayo ngarud itan nga agama? Ditoyakon nga agbirok iti trabahok, nanang. Ditoykamin balay nga agnaed ken ni Tania. Sabagay, maymayat met ketdi no ditoykayon nga agnaed, ta amangan no pumanawto met ni Rafael ditoy inton agkasardan iti nobiana. Tangay ditoykayon balayko nga agnaed, Tania, saan a mabalin kaniak ti sadut. Rumbeng laeng nga aggunayka ditoy balay. Diak kayat nga agbalinka a dunia. Wen, Lola, saanak met a sadut. Nasayaat met ngarud. Sika ti para innaw ken para dalus, ta siak ti para luto. Wen, Lola. Ken sika metten ti aglaba. Saan a bale, ta kabanbannuagam, napigpigsaka nga aglaba. Siak ket baketakon. Sige, Lola. Saankayo a madanagan, ta ammok met ti tumulong iti trabaho iti balay. Nasayaat met ngarud. Iti kasta, makatulongka met kaniak. Ay na, nagadu metten ti insangpetyo a ginatgatangyo, Anita. Ken, ay na, nagguapo metten ti apokok. Agmanoak, Lola. Kaasiannaka ti Dios, apok. Mala, umunegkayon, ta ni Tania ti ibaonko a mangyuneg kadagiti ginatgatangyo. Ala man ngarud, nanang, nasakit pay ketdin ti ulok gapu iti pudot. Amangan met no mabisinkayon. Sige, idasarankayo iti kanenyo. Agyamanak, nanang. Umunakayo ngaruden idiay kusina. Ayabak laeng ni Tania a mangyuneg kadagiti ginatgatangyo. Ania pay laeng ti ar-aramidem dita, Tania? Mapanmo innawan ti nanganan da Antayim. Ngem, Lola, diak pay nalpas ti labaak. Adu met ngamin ti ipapaaramidyo. Ket adda reklamom? Awan met, Lola. Ngem ileppasko koma pay a ti lablabaak. Ay, aginnawka pay, sakanto aglaba. Sige ngarud, Lola. Nanang, paginanaenyo met a ni Tania. Itay pay a baonkay a baon kenkuana. Ket anusanna ta makipagnanaed ket ngarud ditoy balayko. Apay, gapu ta makipagnanaed, aramidenyo metten a katulong. Amangan no agipulong ken ni Manong Orlan. No adda reklamoda, di pumanawda ditoy balay. Saan koma kasta, Nanang. Uray makipagnanaed, ta saanda met a padagsen. Agtrabtrabaho met ni Manong Orlan. Adda met yaw-awatna kadakayo ket. Mano met laeng ngay. Umanay laeng a para kadakuada nga agama. Ay, ket imbag laengen a ta adda. Anusanyo idan nga agama, Nanang. Pumanawakton ditoy balay ket isudanton ti kaduayo ditoy. Agpakadakami, Nanang. Mano metten nga aldaw ti bakasionmi. Adda metten trabahok inton maminsan nga aldaw. Ay, ket agyamanak iti isasarungkarmo a, anakko. Ay, awan aniamanna, Nanang. Ala, an-annadanyo ti salun-atyo. Aglalo, ket adayo ti pagnanaedak. Ay, mabiit laeng, anakko. Adda itedko a regalo ken ni Ryan. Ay, Nanang, nagtaktakkayo pay laeng. Pakaragsakak ti mangregalo iti paboritok nga apoko. Talaga a love-nak a, Lola. Ngem inton maminsan, saankayon nga agtaktak. Igatangyo laengen iti gatasyo ti igatangyo iti regalok. Bay-annak kadi a mangregalo kenka, apokok. Umanayen a ragsakko no maigatanganka met iti regalo. Agyamanak ngarud, Lola. Baliktadkayo met, Nanang. Apay manen, Rafael? Imbes koma a ni Tania ti ikkanyo iti regalo, ta isu ti ibabaonyo. Saan met? Ta ni pay laeng Ryan, ket kabaelan met nga ipaay ni Manang Anita dagiti kasapulanna. Kontraennak man a kunakon. Isu ngarud ti kayatko nga ikkan. O, di regaluanyo met ngarud ni Tania. Ay, saanen a kasapulan. Unaykayon aya. Adda paboritoyo nga apo no kasta ti ar-aramidenyo. Ket no agpadada met nga apokoyo. Ay na, saan man a siak ti sipsiputam a kanayon, sika, Rafael. Kasano ita, nalpasen ti kasarmo? Idiay kanayan ti asawam nga agnaed? Isu met ti kayat ti asawak, Nanang. Idiaykami pay la balayda nga agnaed, agingga a saan pay a nalpas ti balaymi. Ay, ket isu a ngarud. Awan met maaramidak no panawannakon. Naibagak met kadakayo idin. Saan kadi, Nanang? Saan a bale, adda met ni Manong Orlan ken ni Tania a kaduayo. Wen a, ngem maymayat met laeng koma no addaka a kaduak. An-anusanyo ketdi ni Tania. Sapay koma, ta ipategyo met diay apokoyo. Awan met ar-aramidek a madi kenkuana. Ammok a nadagsen ti riknayo kenkuana, Nanang. Isu nga ipakpakaasik a. Balbaliwanyo koma ti tratoyo ken ni Tania. Pumanawen ni Rafael ditoy balay. Kayat a sawen dayta, awanen ti namnamaentayo nga aggatang iti masapsapul ditoy balay. Nanang, agit-itedak met kadakayo a. Mano met laeng ngay ti mait-itedmo? Nanang, anusantayo no ania ti adda. Ket ania pay ngay? Awan met maaramidak no saan nga agan-anus, saan kadi? Anusandakami ken ni Tania, Nanang. Saan a bale, ta nagaget met ni Tania. Saan met a padagsen kadakayo ti apokoyo. Aldawen, ngem nakaiddaka pay laeng. Ay, kasla madmadi ngamin ti riknak, Lola. Nasakit ti ulok. Nan, dapadapek man ti mugingmo. Na, saanka met a nabara? Ay, bumangonka ketdin, ta rugiamon ti agdalus. Sige ngarud, Lola. Madi, no tangtanggadem no adda la bassit mariknam. Itrabahom ketdi, tapno saanka nga ad-adda nga agsakit. Wen, Lola, bumangonak ngaruden. Ala, mapanka mangan nga umuna, ken agtumarka iti para iti sakit ti ulo. Saka agrugi nga agtrabaho. Wen, Lola. Lola, aldawen, ngem saankayo pay met a bimmangon. Siak kadin ti agluto? Ala man ngarud, maulawak metten. Ay, apay ngata a kastoy metten ti riknak? Kayatyo kadi ta ipankayo idiay ospital, Lola? Ay, paliiwek pay. Abangan no maawan met laeng inton madamdama. Sige ngarud, Lola. Panawankayon ditoy kuartoyo. Mapanakon agluto. Sige laeng, Tanya. Ayabandak laeng no adda kasapulanyo, Lola. Wen, dinak pakadanagan. Imbag la ketdin, ta nasingpet ni Tanya kaniak. Uray saan a nasayaat ti pagpakitak kenkuana. Talaga a nasingpet dayta nga apok. Dinak pinakitaan iti madi. Uray saan a nasayaat ti tratok kenkuana. Nasingpet latta kaniak. Apay ngay, kasla agrikos metten ti panagkitak. Ay, ti nasayaat, pukkawak ni Tanya. Tanya! Tanya! Ania ti napasamak? Sadino ti ayanko? Addakayo ditoy ospital, Nanang. Na-stroke kayo. Imbag laengen, ta naarayatnakayo a dagus ni Tanya. Ha? Wen nga agpayso. Malagipkon. Ne, Nanang, apay nga agsangitkayo metten? Makonsensiaak ngamin, anakko. Apay met, Nanang? Uray madi ti tratok ken ni Tanya, saannak a binaybay-an. Nakasingsingpet latta kaniak ti anakmo, Orlan. Ania? Ne, apay, Nanang? Adda kadi inaramidyo a madi kenkuana? Pakawanennak koma, anakko, no saan a nasayaat ti impakpakitak iti anakmo. Ne, awan met imbagbagana kaniak, Nanang. Gapu ta nasingpet ti anakmo, isu siguro a saanna nga imbagbaga a madi ti tratok kenkuana. Ti nasayaat, Nanang, dumawatkayo iti pammakawan ken ni Tanya no aniaman ti madi nga impakpakitayo kenkuana. Talaga a dumawatak iti pammakawan. Isu nga ayabam koma ti anakmo, ta kayatko a makasarita. Sige, Nanang. Innak ayaban ni Tanya. Apay a pinaayabandak, Lola? Adda kadi kasapulanyo? Kayatko laeng ti agyaman kenka, apo. No saannak siguro a tinulongan, amangan no natayak itan. Lola, uray asino met siguro a tao nga adda iti kasasaadko, tulongannakayo a tulongan. Wen, ngem saan ngamin a nasayaat dagiti impakpakitak kenka, apo. Okay laeng met kaniak, Lola. Anusak ti amin a rigat para ken ni Tatang. Napateg kaniak ni Tatang. Isu a simmurotak kenkuana tapno adda mangasikaso kenkuana. Maasiak ngamin ken ni Tatang gapu iti inaramid ni Nanang kenkuana. Talaga a nasayaatka nga anak, apo. Manipud ita, baliwakon ti tratok kenka. Hello, anakko. Kumustakayo, Nanang? Ayosak laeng, anakko. Saandakon a pakadanagan. Agpawitak lattan iti usarenyo a kuarta, Nanang. Ay, ket pagyamanak unay a, anakko. An-annadanyo koma ti salun-atyo a. Wen, anakko. Pagyamanak ti kaadda ni Tanya ditoy balay. No awan ni Tanya, amangan no natayak metten. Wen, Nanang. Isu nga an-anusanyo ni Tanya. Agsingsingpetkayo koma kenkuana. Wen, anakko. Manipud ita, agsingsingpetakon kenkuana. Nasayaat met ngarud no kasta. Naibaga ngamin ni Rafael a saan a nasayaat ti tratoyo kenkuana. Nakaamirisak itan, anakko. Nasayaat no kasta, Nanang. Ala ngarud, agpaimbagkayo. Ken saanyon a kanen dagiti maiparit. Wen, anakko, ket agyamanak manen. Kumustakayon, Nanang? Mayaten ti riknak, anakko. Imbag la ketdin ta mild stroke laeng ti napasamak kaniak. Ngem anadanyo ti salun-atyo, Nanang. Ta mabalin a maulit manen ti pannaka-stroke-yo. Saan a bale, ta adda met ni Tanya a kadkaduak. Sapay la koma a, ta agbaliwen ti tratoyo kenkuana. Wen, anakko. Saanka a madanagan. Ammom, gapu iti kinasayaat ti panagpuspuso ni Tanya, isudanto nga agama ti agtawid ditoy solarko a mapanawak. Nasayaat dayta a napanunotyo, Nanang. Ta rumbeng laeng nga isuda nga awanan ti tulonganyo. Saan ket a diay addaan. Ipategmo ti tunggal kameng ti pamiliam, ta awan sabali nga agtitinulong no di dakayo a mismo. Papagayam, ditan ti nagibusan ti maysa pay a pakasaritaan a naitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radio ni Mary Ann Nalica. Iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon, agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.